I tae atu ngā mātanga reo, ngā whakaihuwaka reo, ngā kaiako o te reo, ngā tauira o te reo. Ki te kuru tetenga reo tuatahi kia tū ki te tauihu o te waka i ngā rā e rua nei. Ko te kaiaotanga o te reo Māori te ingoa o te hui nui nei, ā, nā Roihana Nuri te pūrongo e whai ake nei. Ko te reo Māori o te Tauihu o Te Waka a Māui te kaupapa o te wiki. Noho pohara ana mātou i roto anō i ngā āhuatanga o tēnei mea, tō tātou reo kamehameha. He tata ki te 500 tāngata o te rohe i tae ake ki te whakarongo ki ngā mātanga reo Māori. Ngā kōrero kua puta i tēnā, i tēnei tū i runga i tā tāmira, Ā, mai e Ngāti Newtube, ā, tae atu ana ki ngā kaikōrero puta noa i te motu, nō reira e harikoa ana. Koinei te whakaaro Annette, me waiho atu tō kaupapa kei muri i te ahiahi nei. Kei te raru te whakahaere o ngā kēhi. Kei te mahi whakaparahako tērā ki ahau. Me whai rātou i runga i te whakaaro rangatira, Te whakapau kaha ki te aha? Ki te whai pūtea kia ora ai tō rātou nei reo i ngā hāpori katoa o Te Tau Ihu. Ko te roia Māori nei tētehi kua whawhai mō te reo ki roto i ngā kōti o te motu. Te kaupapa nunui hei kotahi ai te te iwi Māori ko tō tātou nei reo Māori. Whakaarohia, manaakihia, akohia, koinei taku wero ki a rātou. Me hiakai ka tahi, me ū ka rua. Ka ritua atu tērā, ki te kore e hiakai te tangata, moumou wā noa iho tērā. Nō reira, kia kaha rātou, mēnā he kōrero noa iho tērā, me mutu i konei. Kei konei anō ōna momo kaikiri, nō reira ehara, moe ana au, takitahi ana nā mea kei te whakarauora i te reo i konei, engari ko te whakatōpū mai, ko te whakapakari ake kia kotahi ai te karawhiu. Koira, koira pea ki a au te mea nui. He nui ngā pai o te kaupapa nei, hei tā tētahi o ngā taniwha hikuroa o te reo rangatira. Kia rongo ai rātou i ngā whakaaro o iwi kē atu, kua takahi tēnei ara, nē, kia kite ai rātou i ngā hua kua puta, ā, kia moe ai rātou ehara i te, i te wā pau noa iho ki te kore. Te whakatōpū mai i te hapori whānui o konei, o ngā iwi e rua, otirā ngā iwi katoa o Te Tauihu, me te whakaatu i ngā hua o ngā mahi a ēnei nei kua tae mai nei ki te whakaatu i ō rātou wheako hei whakaaweawe i a rātou. Rangatira katoa ngā mahi, ā, i tae wawe mai a Ngāi Māori, nō reira he tohu pai tērā. Ka mutu, kua whakatō te kākano mō te reo ki Te Tauihu. Roihana Nuri Te Karere.